Aselsan savunma alanında IT sektörü olarak da hizmet eden hava kuvvetleri bilgi sistemiyle başlayıp daha sonra Barış Kartalı projelerini geliştiren önemli bir vakıf firması. Şu anda dijital birlikler kavramını geliştirmeye başladık. Geleceğin harekat ortamında, harp ortamında çok yoğun bir şekilde kullanılacak olan robotik sistemler, insansız sistemler, bunların koordinasyonu, haberleşmesi, sürü zekası hepsi bu kavramın içerisinde. Elimizde Barkan kara aracı insansız, tam otonom faaliyet gösterebiliyor. Kaplan aracımızı daha önce Saha Expo'da sergilemiştik. Revize ettikten sonra yeni şeklini burada ilk defa sergiliyoruz. Poyraz drone'umuz var. Bu drone da sürü zekasını geliştirirken yoğun bir şekilde kullandığımız, sayıları arttırabildiğimiz bir drone sistemi. Aynı zamanda bizim su üstü insansız sistemler konusunda da çalışmalarımız var. Burada insansız deniz aracı var. Sancar, daha önce tanıtmıştık. Bu fuara özel olarak da Daikida diye ürünümüzü tanıtıyoruz. Bu da dalış yapabilen bir su üstü insansız araç. Bu ürünlerin sürdürülebilmesi için sürekli satışının olması ve sürekli üretilmesi, yenilenmesi gerekiyor. Bu anlamda da yurt dışı ihracatın kaçınılmaz olduğunu biliyoruz. Özellikle BAHA insansız platformumuzu bulut altı ilk yurt dışı satışında gerçekleştirmiş olduk. Barkan sistemimizi ilk defa yakın zamanda Silahlı Kuvvetler envanterine vermiş olduk. Bunlar da bizim aslında bu işi daha ileriye doğru sürdürebilmek için atmış olduğumuz önemli adımlar.